Mayap a bengi pu. Kaniting banal a kapagmasusyan, yabe tala karing kekatamung panalangin ding makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan na ring pamilya nang Sardas at Luz Medina, Amelia Baby Julian, Lori Jimenez, Feli Ebreo, Beth Malong, Wilma Hirao, Cecil Bernas, Mary Joan Yabut, pamilya nang Omar Makasaet, pamilya nang Jesus Yutuk, pamilya nang Vic Monterrey, pamilya nang AJ Monterrey. Para king aldo nang kebaitan, Justin Daniel Lingat, Jason San Luis. Para king special intenciones, dari Emeline Guevara Angeles, pamilya nang Amelia Baby Julian, Maribel Mandela, pamilya nang Mr. and Mrs. Lenin Malang, Andrea Vemica, Vemice Malang, pamilya Paldeng, Mary Manette Pineda, Angie Bondoc Liklikan, Warren Bondoc Liklikan, Lizzie Viray, pamilya nang Oji at Ning Reyes, Catherine Ann Dimitwi, Trina Yason, Helen Palma, pamilya nang Derek at Flor Sanchez, Daryl Frances Sanchez, Arvin Raniel Gomez, Catherine Jimenez, Ian Kevin David, Tristan Renzo Carreon, Nympha Mendoza, at Neil Paulo Mendoza. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Mylene Soberano, Benson Ong Sr., Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Nilo Dan, Luther Lopez, Corazon Rivera, Mario Pasion, Remigio Pangan, pamilya nang Carl at Happy Romero, Doktora Lisa Gonzalez, Neil at Maria Martinez, Dixon Orense, Jewelyn Ann Cuaderno, Kit Jacob Yusi, Paul Jeffrey Carreon, Maria Chole Carreon, pamilya nang Jefferson Taruk, Toy Singka, at ding sablang kapatad tang masakit. Para king pamantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu, king pamilya nang Ani Rason, pamilya nang Antonio at Josefina Guevara. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meangu na bie, di Alfredo Arce Sr., Norma Arce, Mark Herald Dalay, Ernesto Manag Sr., General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Nelson Garma, Violeta Reyes, Eustaquio Junio, Julie Alderete, Teresita Panlaki, Angelina, Maria Milagros Miranda, Samuel Perez, Asuncion Franco, Federico Benco, at ding sablang kaladua king purgatoryo, detang ala nang makaganaka pa karela. At makanyan mu naman para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19, para king malagwang kapaldanan na ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus, para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya, at para king kaligtasan da ring kekatamung eganaganang frontliners. Ha? Ing ligaya ini. Bakit? Siklaud ta pu para king Oratio Imperata. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat ing pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili la at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mu para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Judas Tadeo, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santo Cristo del Perdon. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Antipona para king pamagmula. Lubus keng akikilala ing kakung panaligan. Apipihu ku king iya ing makatuliran a ukum, at balu ku king agyu nang ingatan ing penibala na kaku angga king katataulian a aldo. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Bayu taya pakiramdaman ing salese ning pangakomberti nang San Pablo, kalupa na tanggapan tala ring kekatamung kakulangan arapan ning Ibpa tang atsu banua, at aduan tamu ing kayang kapatawaran. Ginu, ika ing memili kang San Pablo ban maging talasuyu mu karing pagano. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing Jesus ning Nazaret a mibayu lub kang San Pablo. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing mitubud karing kekang apostol a ipanaral de ing mayap a balita karing sablang tau. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing tau mayap a pilubluban. Pupurian da ka, parangalan da ka, sasamban da ka, paligayan da ka, pasalamatan da ka pauli ning maula mung ligaya. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, Ginu, Anak a bugtung Jesucristo, Ginung Dios, Kordero ning Dios, Anak ning Ibpa, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, tanggapan mu ing dalangin mi. Ikang makalukluk wanan ning Ibpa, pakaluluan mu kami. Uling ikang bukud kasantu-santusan, ikang bukud Ginu, ikang bukud kakatas-katasan, Jesucristo, kagum ning Espiritu Santo, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, tiru me ing ebanghelyu king mabilug a yatu, kapamilatan ning pamanaral nang Pablong kekang apostol. Ike sanang magmasusi kaniting konbersyun na king kasalpantayanan, atukyan mi ya king pamanatad nang patutu king kekang katutuan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat ding Apostol. I Pablo sinabi na karing tau, "Metung kung Judio, mibait ku king Tarso ning Cilicia. Dapot meragul ku keti Jerusalem, at meging estudyante na kung Gamaliel. Dinalan ku king maigpit a pamagsani, king batas da ring kekatamung pipumpunan, at meging tapat ku king Dios, antimo nung makananu kayung tapat, ikayung atyu ngeni keti. Ligalig ku la at pemate ring taung tutuntun king dalan a iti. Pindakap ku la, babai at lalaki, at pepasukul. Ing matas a saserdote at ing kabilugan a konseho, apatunayan da king manyabi kung katutuan. Tinanggap kung kasulatan karela para karing kapatad a Judio karin Damasco. Inya miparas ku karin ban pandakpan ku la ring taung deti, at ibalik ku lang makagapus keti Jerusalem, balang mangaparusan. Kabang maglakbe ku at milalapit na karin Damasco, bandang kaugtuan aldo, ing metung a maslag a sala ibat banua, kinislap bigla king makapadurut kanaku. Menabu ku king gabun, at dimdam ke ing metung a siwala, nganang magsalita kanaku, "Saulo, Saulo, bakit iligaligan mu ku?" "Ninu ika, Ginu?" ngakung kinutang. "Aku i Jesus ning Nazaret. Aku ing kekang liligaligan," nganang mekibat kanaku. Ikit da ring taung kayabe ku ing sala, dapot e ra dimdam ing siwala nitang magsalita kanaku. Kitang ku pa, "Nanu ing sukat kung daptan, Ginu?" ngana ning Ginu kanaku. "Mibangun ka at malaus kang lungub Damasco, at karin sabian da keka ing sablang telaga ning Dios para daptan mu." Mebulag ku king maslag a sala. Inya tinaid da ku gamat ding kayabe ku, at tikira kung linub Damasco. Ating metung a taung milagyuan Ananias. Metung yang taung relihioso, at tutupad king kekatamung batas, at tutu reng gagalangan ding sablang Judio a manuknangan karin Damasco. Pintalan na ku at lepitan, "Kapatad a Saulo, manakit kang pasibayu." At kanita mu rin, menakit kung pasibayu, at linawe ku keya, ngana kanaku, "Ing Dios da ring kekatamung pipumpunan, pinili na kang makakilala king keyang kaburian, makakit king banal nang talasuyu, at damdaman meng magsalita king sarili nang siwala, uling maging metung kang talapatutu, ban ipamalita mu karing sablang tau ing kekang ikit at dimdam. Inya ngeni, nanu pa ing panayan mu? Mibangun ka at pabinyag, at mawas la ring kekang kasalanan king kapamilatan ning pamanyaus mi king keyang lagyu." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat ta pu king dalit, "Munta ko king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita." Ulitan taya pu. Munta ko king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita. Ikayung sablang bansa, ing Ginu purian ye sa, purian ye ikayung sablang tau keti king yatu. Munta ko king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita. Uling maragul ing lugud na kekata ngan, at ing keyang katapatan manatili king kapilan pa man. Munta ko king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Aku ing memili kekayung ibat king yatu, ngana ning Ginu, ban lumual at pasipamunga karing bungang manatili. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Pepakit i Jesus karing 11 at sinabi na karela, "Munta kayu king mabilug a yatu, at ipanaral ye ing Mayap a Balita karing sablang tau. Ing ninumang maniwala at pabinyag, miligtas ya. Dapot ing ninumang e maniwala, miparusan ya. Karetang maniwala, mayakit la reting mayupayang tanda. King lagyu ku, makapalwal lang demonyu, makapanyabi lang aliwang amanu, Agyang talnan da la ring ubingan o makainum lang lasun, e la numanu balang. Itumpak da la ring gamat da karing masakit, at deti kumayap la. Pakamalan kung bininyagan ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngang sabla. Mayap a bengi pu, Among. King aldong iti pagmasusyan ne pu ning mabilug a Santa Iglesia ing kafiesta na ning kombersyun nang San Pablo, o ya pung ambu. Pagmasusyan taya ngeni ing kafiesta na ning pamagbayu nang San Pablo. Ing dati na pung lagyung San Pablo, mitungge ya king kekatamung mumunang pamamasa. Ing lagyu na dati, Saul, inyang e pa mekomberte. I Saul, tau ya Tarsus, metung yang Hentil, dati yang pagano. Ngeni king pangakomberte na, meging Pablo ya ing meging lagyu na. I San Pablo pu, king meging karanasan na king bie na, e minurung, e minatras. Uli ning pamagbayu na, uli ning pangakomberte na, sinulung ya pilubluban, sinulung ya pangatau, ban ipanaral ne ing mayap a balita na ning Apung Ginu. Kumbaga, silungan ning masakit. Silungan na ing misyun a mipagkalub o miyabie kaya. Sulung, ing buri nang sabian, sige bin, balausnan mu. Buri na mu sabian nita, e ka mumurung, e ka mamatras, e ka tatabili, e ka susuku. King mipasag a ebanghelyo ngeni, iti mu naman pu ing mayayakit at migugulis a yuyutus nang Jesus karing alagad na. Nanu ing sinabi na ning Ginung Jesus karela? Anti na mu waring sasabian kareting tutubud na, "Sulung kayu," ngana, "at ipanaral ye ing mayap a balita karing sablang tau king mabilug a yatu," ngana pu. "Sulung, e ko tutuknang, sulung, e ko mumurung," ngana mu waring mangamanung Jesus karing kayang disipulus. "Aku ing kekayu mamantabe, aku ing kekayu kaya parating kayabe," ngana mu wari karing alagad na. Iti ya pung tutu ing ipayabut na ning kekatamung mipasiag a ebanghelyo kaniting pangakomberti nang Apung Ambu. Ing puntu yapin iti: sulungan ing nanumang misyun a keka miyatang. Sulungan ing nanumang misyun, obra a keka miyatang. Ing kutang pu, i Apung Ambu, i San Pablo, inyang kapanaunan na nanung gewa na? Kaybat nang mekomberti, nanung depatan na? King bie nang San Pablo, king bie nang Saul, dati a tau Tarsus a meging Pablo, ala yang patugut sinulung karing miyayaliwang syudad ning imperyo ning Roma, ban ipanaral ne ing mayap a balita karing sabla. Karakal na pu silungan lugar, ne pu? Ating Corinto, Tesalonica, Roma, at miyayaliwa pa. Ban kanita ayatad ning ebanghelyo ing mayap a balita karela. Nung makananu ya pu i San Pablo, makanyan mu naman pu ing imbitasyun king balang metung ngeni kekatamu. Kekatamu ngan sulung king misyun, ngana mu wari nita. Sulung ka king misyun mu. King pamaglingap karing masakit, iti sana ing kekatamung ipakit. Ing pakanan la kanu ring taung maranup, sulung ipagkalub mu ing kekang saup. Ing pamamie tula karing mamamagkasakit, sulung iti kekang ipakit. Ing dinan lang piblasan ding lubas, sulung kekatamu sanang ipamalas. Ing pamanyaup tamu karing makalunus a tau, sulung ipakit mu ing kayapan na ning pilubluban mu, ning pusu mu. Ing pamanantabe tamu karing mibabayatnan, karing malalakwan sulung, kekatamu tala sanang lingapan at pagmalasakitan. Kapamilatan na pu ning pamanaral nang San Pablo king Ebanghelyo, deti ngan depatan na la. Inyang i Kristo ya nang mengibabo king kayang pusu, king bie na. Karakal na pu silungan lugar, ngaku pin pu kekayu. Karakal na silungan lugar San Pablo, ban kanita ipanaral ne mu i Jesus karing sablang tau. King kayang pangakomberti, dakal ya meging talatuki. Makanyan mu naman pu ing imbitasyun at kayausan king balang metung kekatamu. Ing mayap a balita sana, iyatad taya karing kekatamung kapara. Uling king kaniting paralan tamu mibuklud-buklud kaniting metung a tubud, inya itamu ngan pu sulung king misyun. Talakad ko ngan pu. Pakamalan kung kapatad, manalangin tamu king Dios, ban pagkaluban na katamung sala, pamisan metung at ding sablang pamangailangan tamu. Karing balang kayadwanan, ngayu ngan pung makibat, Ginu, ipagkalub mu kekami ing debosyun nang San Pablo. Ulitan ye pu. Ginu, ipagkalub mu kekami ing debosyun nang San Pablo. Para karing komunidad Kristianang ating e pamikaintindi, duda o sigalut, alutas do sana kapamilatan ning lalung tapat a pamanarap king upaya at sala nang Jesus. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipagkalub mu kekami ing debosyun nang San Pablo. Para karing dakal a kayanakan a lalaki at babaing ausan nang Jesus, lantaran de sanang tukyan at ipasiag de ing keyang mayap a balita kambe ning upaya. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipagkalub mu kekami ing debosyun nang San Pablo. Para karing milyun-milyun a daranas pangadestiyero o gera, sakit o takut, mananu na sanang ding dakal a taung mayap a lub, iyatad da karela ing tula at sala nang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipagkalub mu kekami ing debosyun nang San Pablo. Para karing pamuntuk ning Iglesia at ding gobyernu a mamitbit maragul a upaya, dinan no ngan sanang inspirasyun ning Ebanghelyu nang Jesus, ban pisan metung do ring sablang tau at bansa king kapayapan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipagkalub mu kekami ing debosyun nang San Pablo. Iyabe tala mu naman pu karing kekatamung panalangin deting makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da ring familia nang Sardas at Luz Medina, Amelia Julian, Lori Jimenez, Feli Ebreo, Beth Malong, Wilma Hirao, Cecil Bernas, Mary Joan Yabut, familia nang Omar Makasaet, familia nang Jesus Yutuk, familia nang Vic Monterrey, at familia nang AJ Monterrey. At para king anibersaryu ning kebaitan da ri Justin Daniel Lingat at i Jason San Luis. At para king espesyal a intensyones da ri Emeline Guevara Angeles, familia nang Amelia Julian, Maribel Mandela, familia nang Mr. at Mrs. Lenin Malang, Audrey Verniz Malang, familia Paldeng, Mary Manette Pineda, Angie Bondoc Liklikan, Warren Bondoc Liklikan, Lizzie Viray, familia nang Ogie at Ning Reyes, Catherine Ann Dimitri, Trina Yazon, Helen Palma, familia nang Derek at Flor Sanchez, Daryl Francis Sanchez, Arvin Rainiel Gomez, Catherine Jimenez, Ian Kevin David, Tristan Renzo Carrion, Nympha Mendoza, at Neil Paulo Mendoza. At para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Maylene Soberano, Bensong Ong Senior, Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Nilo Udan, Luther Lopez, Corazon Rivera, Mario Pasion, Remio Pangan, familia nang Carl at Happy Romero, Doktora Liza Gonzalez, Neil at Maria Martinez, Dixon Noronce, Chewilin Ann Cuaderno, Kit Jacob Yuzi, Paul Jeffrey Carrion, Maria Chloe Carrion, pamilya nang Jefferson Yutuk, Toy Singka, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king pamanantabe at proteksyun na ning Banal a Espiritu, king pamilya nang Annie Razon, at king pamilya da ri Antonio at Josefina Guevara, at para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Alfredo Arce Senior, Norma Arce, Mark Herald Dalay, Ernesto Manag Senior, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Cesar David, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Nelson Garma, Violeta Reyes, Eustaquio Junio, Julie Alderite, Teresita Panlaki, Angelina, Maria Milagros Miranda, Samuel Perez, Asuncion Franco, Federico Bengco, at ding sablang kaladua king purgatorio, at detang ala nang makaganaka pa karela, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, ipagkalub mu kekami ing debosyon nang San Pablo. Ngeni pu aduan taya ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa, pakiramdaman mu ring siwala ning kekang balayan, a meyagyag king siwala ning kekang Anak. Pakibatan mu sana ring kekaming panalangin. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi iting tinape yampang mi keka. Tinapeng bunga ning gabun at pipagalan ning tau para kekami, magawang tinape ning bie. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi iting alak a yampang mi keka. Alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau para kekami, magawang inuman na ning kaladua. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Ginung Dios, kapamuntulan na ka sana iting ain a daraun keka, kapanisian at kapakumbaban. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ing Espiritu mung sinaup kang San Pablo Apostol, ban ipanaral na ing kekang upaya at ligaya, katmuan na ke sana king sala ning kasalpantayanan, kabang pagmasusyan mi ya iting banal a Eukaristia. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ika ing alang anggang pastul a parating mamantabe at lilingap king kekang kawan. Kapamilatan da ring apostol, ingatan mu kami at parating paglualu. Gewa mung pastul ning kawan, ban makirake king obra ning kekang Anak, at ibat king kabilyan da karin banua, patnubayan da ke pa ngening kasalukuyan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngamingang pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalan mu mi, ing pabanalan mu sana reting ayin king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling bie, at ding sablang meyangu na bie, lalung-lalu na di Alfredo Senior, Norma, at Mark Herald. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, di San Pablo at San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun. Purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Antimo pung anak nang inampun ning kekatamung Ginu, a mibabayu king pusu ning balang tau, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me, ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kapayapan pu keka man. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Ginu tamung Jesucristo, a mibabayu king pusu ning balang tau. Nyo ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Antipona para king pamakinabang. Mabibie ku king kasalpantayanan ku king Anak ning Dios, a linikud kanaku at midaun king keyang sarili alang-alang kanaku. Manalangin tamu. Ginung Dios, kitmuan me ing nuan a apostol San Pablo king lugud para karing anggang komunidad ding kekang talasalpantaya. Mananu na sanang ing sakramentong tinggap mi, sese na karing pusu mi ing lugud nang San Pablo king kekang balayan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa meyari ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan at lugud Kristo. Salamat king Dios.